May ginalantaw ng suspek ang National Bureau of Investigation sa gina-alegar hitman nga gin-hire ni Vice President Sara Duterte. Agud patyon sa Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos kag former Speaker Martin Romualdez. May kagtanan ini sa nangin pahayag sa Vice Presidente sang 2024 nga mayara sa sangginkuha nga hitman para sa first couple kay Romualdez sa isa ka online statement. Sunod kay NBI Director Melvin Matibag, mayara gid sang hitman nga ginistorya si Duterte apan nagaparayon pa sa gihapon ang investigasyon kung sa rin mayara na sila sang ginasundano kung ginawayatan ng mga ebidensya. Matapos man mga threat ni Duterte sa presidente, masangin stricto man ang security kay Marcos. Ilabi na ang mayara ini sa mga nabaton nga online threats. Padumduman nga nag-request sa mansang sabina si Bukidnon Representative John Quito Flores sa National Bureau of Investigation sang nagligad nga impeachment hearing bato kay Vice President Sara agud nga mapresentar sa NBI sa committee ang mga impormasyon nga natipon sa nagapadayon nga investigasyon. Una po sa lahat, the National Bureau of Investigation at that time conducted investigation on that matter, yung sa threat po na ginawa ni Vice President Sara sa kay Presidente Bongbong at kay First Lady po at kay Speaker. So, inimbestigahan po yan, including po yung mga, yung digital po, yung mga pronouncement po na nasa social media, tiningnan po yan. And alam naman na po natin that there was a case filed by NBI before the National Prosecution Service of the OJ. So, that will cover testimony and we will also bring the documents at saka video recordings na pina-authenticate po sa National Bureau of Investigation.